Phaibedi siklarok, phaibedi salairok, tinangni kokno jotono wansok bai sidi norok, jotono ang khapang piyogwe hamjakma yaparo, teisuba yaparo, ani tiprasa ani sikla sikli rokno, ani rangsak hani takhu bukhu rono, ang nirang thani tini kisisa video snamoi, nirokno ang sawani ma phaijaka jorama nakha, tinio ang nirang thani sawani kok ungkha abo business sini tiprasa rok business khaini nango, o kokno saroni ang tini sengo, o sepnawo boni bangai jo to lukorono koijawo, nirok ani o video no sorya khlaiwoi ya phangse pai thak jora naibai jadi gnaiwoi nirok ni sajak mani tongkhangkhe nirok like khlaidi te ano support khlaidi te saya ka tongkhangkhe nira ano manjui birodi omo hai saya khokhni nai tiniwa nir thani saran naibo stabok ni jora ni kokno chini tipra saro tolawo kalai tongmani tani homale sung business khlaiya chini yago rang krui hani bangai tinibo sung business khainani jora belai sokpaika tani homale business khaya borok bo kusugoi kaimiya tani homale boni thani rang paisa sokpaiya Jawaharlal Nehru bo Pandit Jawaharlal Nehru sini poila prime minister bo sini India independence ma pro kaisa kok samani tongo sentabo political freedom lema kha piawa seng political freedom ma mai sugya seng rang paisa ni freedom bo manani nangnai Engka orang pisa ni freedom mana ni kok bos hanum tangtane bo business ni kok ngbo khuriti sabo hani bangai tini sikla ni thane sanani musugo pharita bok chini business no sung bahai khe khlainai omno tewi sung one shop lainai sini one shop nani sini thought process sung salaigoni naikha sentabo lekha krungni thane sanani musugo nerok sudu tabok sarkarni chakri naiwoi nerok naisingoi ta tongdi Nerok graduation, post graduation khaimani ya gulo nerok vocational training, skill development nerok yak ni samung sirnan iwo nerok site of di bukha berade. Tani homale sung yak ni samung maya sak khlaimaya sak sung business khlaimaya. Tebo haina Ratan Tata bos hamani kokno kaisa ang muitomangkha business is a social work, social service. Tani homale nang service provider ang service rona Consumer of rang by paiwinai nini service na phainai boni nangmani manthok nini thanio manai bo amose hani bangai phari sengrang ajena ni hangkhe sentini yakni samang snaruna nangnai tamani hmaladen thane okok samusugo sini yago sini tiprasar ni thaniwo sini tipra hawo gabangma forest resource bolong ni manai khunai tongo phiaba sentini yakni samang ringyani bangai sini yago sini thaniwo Mistori kerung krini bangai, carpentry serengjak kaham krini bangai, tiniwo o sini bolong ni bupang wa pangrok bai, tata ni borok sini aro hapaini rok borok business kawai, kuti rang azewi tongkha. Ebo haino seng logo, tabuni jarawo seng business ni logle seng agriculture sector no seng belai ke mokol kai thai, sini borok ni yawa tabo kheto tongo jaga tongo, piaba abo pom khi khlai jak. Hani banga ang sini hastani hapang tonero tei social worker civil society be tonero sui kerung nok non thani be koina ni musugo nero bahaino omono wan sok lai thai omono tv ne nero bokhoro khate thai bokhoro bera thai samung sei lai thai sengnuk phaika 1967 ni simi regional party khlaiwinai sengti prasa yok sanani haninai arni wo sengnugo hazar lokh borok kuthumoi seng slogan laiwinai political revolution sengto mani nugo Tabo buseng khlailai tongkho ma khlainai omni logang samusugo tiniwo political revolution ni loglogo seng sini hawo tripura hano ti samani hongke economic revolution to bonani belai khenango tabo antine unless economic revolution to ya sak business seng yapana ya sak te agriculture sector no seng kusogoti sa ya sak sini tripura sa seng te rang puisa sini yapa sopya kanai seng bini tolana matongnai Hani bangai ang kai tono belai ke hambai marawo sini hak tor hak India ha ang kemang ma jora guri kha pai tui jora guri kha tiniwa ang nugo je bororo business khainai borni thaniwo rang je borni thaniwo rang borni thani khomota sengtabang nugo sini India ni scenario wo tabo je MP kotor tonero MLA minister tonero borok joto business background ni borok mangno borok omo hai khlaiwi tiniwo
tabuk ni borni rang economics no borok saiklang thango hani bang ang tini samusung sini siklarok no nirok ta seler di niro agriculture te sini business khainani yak ni samung sungmano nirok sakthar di ta seler di tina ani o video sengdrosi ang urum niro bai malai nei kok salai nai ani one shop mung tongo ani vision tongo sini tiprasa siklarago business kurung ungthung boni bangai sendiron thani kobok jabo belaika hambai niro ani o video no khalo bai nai mani bangai tebai samalai phinai tinin bangai awa takke